Reit te. Shwmai, fi yw Iolo Williams a dyma fy ngham I ar gyfer bod yn brif swyddog yn ysgol Bro Edern eleni. Mae'r eithaf lotri hir yn diw. Reit. Bro Edern i'n ysgol I, Bro Edern lle i'n dysgu, Bro Edern i'n ysgol I, Bro Edern lle i'n dysgu, fel chi'n medru gweld. Fi'n hoff o ganu, fel chi'n medru gweld. Fi hefyd yn hoffi sgwennu. Mae'n rhaid dweud mai fi oedd gwas mwyaf ffyddlon y cwr ym Haflen y Gwaith. Blwyddyn 7, blwyddyn 8, 9, 10, 11, 12. Leni, blwyddyn 13, dim eto, ymarferion, wythnos yma, dewch I bod yn ymarfer. Edrychwch ar class start, mae'n gyd yma. Right. Hoffwn I weld pawb yn llwyddo a sicrhau bod neb yn crwydro. Mae'n rhaid dweud na. Mae lot o beth yn bwysig. Gormod i'r estri. Right. Mae lot o bethau yn bwysig. Hoffwn I weld mwy o wobrau ychydig. Dwi am ddweud nawr, dwi yma I wrando. Dwi'n wyneb cyfarwydd cyfeillion, yn barod I'ch cynorthwyo. Dwi am weld ysgol gyfartal, dwi yma I chi gyd. Dwi yma I bawb, barod I'ch gofal. Bro Edern i'n ysgol fi, Bro Edern lle i'n dysgu, Bro Edern i'n ysgol ni. Diolch am eich amser chi. Diolch. Cofiwch I joio pleidleisiwch I'm Iolo.